Avi rwàng shvngkà tashì nung we vpǿì we pvmè nvmchvng ma. Dini rá tiqkvt jø̀mciq tvrì taqkèní pvlacè nvnggùn lushìlv́m wàí. Dørø̀m vjú røtkà. Ngà svng døngman dvzv́rà we gvray á. Ngàí goke nàtv́n dakngà. Ngàí vhǿm mò we dvshà mvhøtlv́m lùng nàí èlú ngà bǿà. Ngà svng mvré èzà ngà nø ngà júrøt kà ètv́n ngà ngà. Pvngtø̄m cèrìé, kadvgvp høq ngà svng màpø̄pø̄ shvraq èchaqshà ni ma. Vhóng rì taq èshùngnøng nø rø̀m we tvrà svng kadvgvp høq èlv́ngnøng ni ma. Wedø ínìgø gvray nø nøtlø̀m vsvng kaq ang dvpvt rvcv̄ngshì we svng èshánøng. Pàwá wàni gvray svng ngàí gongò ke angí ètv́n ngàe. Svrènøng mvrà mèwànøngni namaq yøpjv́ng taq shoqmàwa èv̀lnøng nø nøt vdùng dèdv̀mnøng. Døngman we núngpà shvrúngnøng nø gvray taq shaq èkv́mshìnøng. Shvlalùng nø nøngmaq svng kagǿí dvtv́nna daqì ma wa vsvng mèmè lùe. Gvrayé nàmv́r barshò weí nøngmaq svng dvgáā daqshà. Mvzí dvyø̀ nvng bìntì shor vkor rvtø̀ taq angmaq dvbù mvdv̀mø te nàí ngà nøt vdùng taq dvbù lùng èzv́ng ngà bǿà. Gvrayé svrelv́m mvvl yv́ng ngà svng v́l dvzv́rā we nø nàwa èí rvtnø vrv́nshøng chvng pànøt mànøt ngàí yøp lún nòe. Gùn zaywà bìtut tiqciq kèní vshvtciq høq íe. Shvngbe svng gvray í laq shvmv̀nnøng.